Oi chamaijwk, tak mairok chalai le haba thang sini kha. O yong bo thang sbai hai, sina sini ya bile. No ka tong. No ka hole ro ka phai le hang bo, ba. Thang sinai do. Ako. Bo kaham khe tong sida ko. Sakla. Nini baino si thang phai di. Ulo kwtwi, kwtwi kwrwi sakla, kwtwi. Twi roi swngo tan twi roi ri akhla hai kok swngna rok hwnle nogo borok phaijak tongma bo. Ale hajak tongo hwnkhe ba bono bwkha bai hajak tongwi hai. Tei bono no bahai khe rohorma sini bo. Biyang buino khna tei bohok rok toi pai reni. Oro buma no hwnle de mo nathok de bahai bini ri sing tong sa ale okhri chai kwbas ma tong sing no bra thang. Twi roi swngo twi tei bwrwi kaham no nai ka. Nwng ba ma ble rukugwi gwnang bwsa singkhe bwrwi bangwi ali da sida rang bai phasi kok roi rwma ble. Apha ale bono sala kong khle tei ta khaisni bo. Hwnkhe kai rohor di hi hwndi. Nini ama no kai rohor di hi sa di sa di. Borok le kwrwi ma si no sa si kwplak li. Bai borok le kai manai ba. Lakainai bo kai di ko ta bo bui bondon no ma si da rohor nai tongma ble ko kai. Sai si le ma sa si le bono sa kai mani ya tma. Bono ro thang kaijak sidi ko, hwnkhe ba. Ang le kai soyani kaiyo. Ang masa no le hai kai ang le aswk sori ya le na bo. Aswk ba bo chakiri khai tongo. Hwnkhe rang bo mai tongo. Tei tano wana bo. Pa ang bo bwrwi bai kaiyo. Dur, no bai kok. Hwnkhe o thang kaijak tong sidi. No bai kok sai tei bejal. Bo tong tong ma. Twi rok bo hachal langmani. Hachal langmani. Mai mui rok se ma sungnai kho ka. Amtwrok bai le bahai khe sungnai da. Sung se rwya. Bahai khe kholok ma. Hakhe da khala. Hakhe le bahai khe sungnai da. Amtwrok se khai se rwya ko. Ta kok se kwrwi nogo bo. Ani kwpal le yo. Ya. Kisa khai rok phai di. Ya khai rok kisa. Tini mai mui song di hwnna male aswk khai rok phai di hwnkhe lang kha ani ya bai somoi maliya ongkha thang male side mung rwngma bwrwi tongma rwngma tong sine bo. Bebak kwrwng sidi, apha se rwngliya, hwnkhe ang kwpal se haliya, ang ho wngkhai thang balai sidi, ang song sai tong sinai. Gas ta khai rwngliya ka, khai rwngkhe kisa. Bono se stak mwswng rwngphiliya pho. Deni de hai o chwrai rokno ABCD phwrwng twi khe de bono ma phwrwng sinai ta. Khai se rwngya khe ba ma. Bono khe, hwnkhe ba ang si songma ble, norokno song rwye si tongma ble ang. Bono se le rwngya tongmo. Ye, ta se le rwngya ang na, mokol chirwi nai rwya khe, bikhra bwsa hinba tma sa se sili ang na bo, bwle bikhra bwsa pha si rwng ble. Asa murkho wnglang bo thangla sidi wngkha si tongmani ang norok bai si. Kwrwi ba je palma hajak. Re mai khoro wani. Non yani mai rok se ang khorjak sali yo. Tuma hai thung jama rok wngkha si thang de yak tuma thama ro je ma sokhlai na. Norok no nukha ang twi bwkang ya mai bwkang ya no santi si mali yo biyama maja hai sing tong si de khorno. Khas thang de, khas thang de. Tuma sa sa de. Ang bo aswk. Khas de, ang bo. Oro ni ba thang de. Ang mai rok khurcha ma, sungcha ma. Tuma khaisi o ba. Biya phai phinang kha ble, wng kha mwkhang khe lasiya, bo wng kha la. Tuma sothai de, ruwa do de, khobwi mwkhang tagwi rohor lang, bono ma nukha bo nono. To o bag le swba paimani kha kala bo, no sai paimani kha kala kumo, ri muthi khai thang di. O ri rok se de, a kamai rok tong kha ta, pai rok jak mani rok. Ono nom na khe taka di, nok thang kai to ni nwma bai, nwma mwnati bai. Bwsai khe biyas thangla. Namaliya, norok kamano, thang kai chong sdi. Oro liya, oro ni pancas thang sdi, oro ba. phai phi hai kai bahai nongna mokol muktwi kwrai rok tei bahai. Nwng lamok si de, ime yak bwthama rw di ma rohornai, obo hai khe tong kho bo, ini motha rok. Hai khe si roi rok ma thas di. Hala, ano phai sinai ya. Hala si lo kisa la bwrwi. Nwng no ha phai o no ang biya na siya na si ha. Aya rok khe tong de. Thang si de, ba khe si la mo. Ang juta rok le. Bwsai bo phailiya, biyas thangla. Boro jaga ang sinai tini. Boro jaga o thang sinai tini, boro jaga o thang sinai tini, roi rohorjak ang le, biyang thangnai sawi manliya. Nokharoi rohorjak ang le, biyang thangnai sawi manliya. Boro jaga o thang sinai tini, boro jaga o thang sinai tini. O mwtai rok nuholiya di, nini bwsa le satokjagwi ma tongkha tini. Nini bwsa le satokjagwi ma tongkha tini. Mwtai rok satokjagwi ma tongkha tini. Tuma long phailang bo, tuma long lang bo, ha. Tuma long phailang, ang pas ma liya ble. Tuma long phailang bo, khwnai rok tang lang bo. Saba bai. Ano biya de, ati ta thang sidi, ta na sidi hi. Ta na sidi, sini kwpal hamya, botorok no borok mai tong sinai hi. Ta kwrwi kwrwi ni huda, u bui khna drop, bui nuk drop hana ble, kwpal hamya hiba, ani kwpal se hayo, kwpal, kwpal. Kwpal se haliya. Kwpal se haliya. Te ma thangya do, te ta thang sidi, te jeswk bo ta thang sidi do, te ma thangliya si. Nono ang hwnjak, ta thang sidi, ta na di hi, o chwla bai ta wng sidi. Chwla nono hajak phano bwkrajwk doroma. Khe nukya de tuma. O totoi sa se hwnwi, borok gusti thu se dorok phu. Nwng le borok ba khorok sa ba wng lang bo. O. Ani kwpal se hamya kwpal. Tei thangliya ba, tei thangliya. Ama, o ama. Oi. Na hajwk le biyang thang parang bo? Age nok thang pai ha, ano se putro apa khna sasi apa u kasu prang lo. Ha, oro ang bo. Bo bai bahai ang bo, ano bahai ang tong ang bo. Tana di huma se age bari si ni bono. Thang tongo sidi, epre tongo neng khe. Hingke ale sabai tong sinai bo. Nwng le haklok sakani da asai pheleng tuma? Sabai tong sinai ba, bo de nono palai toroi toi pheleng bo buan de. Ale tong. Ei, bo sai, tini si bo game full si ni de, ano si bo tawai kwlang ni de. Ya, ano kwlang ha, nwng se bo tong khe nwng se bujak pai ni ha. Ni nai thuku bui, ni nai thuku khe nwng se bo. ko kok nai, ulo buma buphano si bunai ko, aswk sukini bui tak, bwsai no kwrwi sana hai hwnna le, bwkha borok bwkha le bwkha kuhumani tang ko bwkha, ya thang le paijak ang ba. Ang bini bai tongmaliya si, bo thang koi sinai. Thang sidi khe, lama thang sidi. Alka bwsa no ang nai palai tongnai, dol no bwsa pa khai tongnai ang. Dol ka nang ya na. Aswk bono bahai. Khairokno. Yakar rok thang nai go, thang sinai. Thang sidi, bwsa tongwi sidi, bikra ma thang mai ma sai tongwi sidi. Amo. Tama ba biyani sok phai siya kha ba. Aro jaga kwrwi ni rok ni chwng hai. Aro bono karis thang tongmaliyo. Nini ama doroma ang tei phaimaliya. Nini ama ano sajigwi togwi bui roi rohorjak. Naidi nwma bumani ule naidi phuitung rok naidi ule. Naidi phuitung rok thung bui rohorjak nwma. Nwma hai khe bui rohor ang bo tei jesa phano nirok kaimaliya ni. Jani jai khe tonglai sini tabok. Nirok nok sini sini tonglai sinai. Aro nalai tongmaya hai si bono pokmaliya. Nung si bui kawi phaina bole amano ba. Bora ang bo purai bo si bui rohor bole ano ba. Nini ama si doroma. Bora kaya. Ono chwrai le suwa ba. Yong ni bwsa si bole bai tongo. Oh. Nama se ni no le ang tei thangmaliya nini ama doroma ang ni ang bai tongmaya. Tongo tongo nama si. Tongnai, tongnai, hinwi ka, dukha, dukha. Bo kwpalo thani ya ba. Tabui khe kai ma tong sinai ka. Mane hai, hai, tong nang ba. Rok bo hai si tong ba siwo. Hingra di ding bo, buja laya ni. Thangna orga de, orga rok wng tongna hai. Bole, oro no. Ko, ai to phana lo musuk bwsa. Mane oro le hai hai tong phailang bo, no hindi. Mane nung lasi ya tuma. Nanyo ang tei nok si thangliya. Tuma homa ni asuk le. Kok si saliya hindi. Asuk lasi di. Ai buje sung phana tei rok liya. Bui phato si. Bui phato si. Thanyo, thanyo, thanyo. Costing Randy Orton a potential WWE title opportunity a couple of weeks ago. Also, Kofi Kingston team beat Team Orton at Survivor Series. And you see Kofi Kingston already a little bit quicker than Randy Orton. Beat him to the punch. You know, last week here on Monday Night Raw came Kofi Kingston. This is a Kofi Kingston that I don't think any of us knew existed. Yeah, well, what do you think Randy Orton? Oh! Bringing that out in Kofi Kingston. Well, he pushed somebody so far, you know. And you saw how much Orton is concerned about Kingston last week, King. They were supposed to have this match last week, and Orton sicked his head. Bole maruk la haka. Biya thangkha ba ang bole. Jani ja tong na site naliya ni ate buma bai sasi. Sasi le sima pai le halon kotorma da pai siya bus lang thangmani de. Tagle muitu ma hana ble te tang si di buma. Tang pai si nung kaham kwrwng khe tongo ha khe nung. Bure nung sa hamya kaham kwrwng ni sima na. Te buta de bo hai borok bai na. Kakma tisi hala ha bo sa butui maya kus kang kakma tisi ha phila ha. Hello. Na, ang bai kisa malai de mano. Oh, ang nono text khaima de. Oh, kwbui joma ya hajaka. Narok khaitung tongbo. Oh. Be, khana ang bai malai mano sagal de. Oh, 3:30 rogo. Ora malai ni ba. Do, oh, nala, do. Na ba. Toi hini ka. Ta gede sana benteng le. Gede box padang ko, mani. Amano bo sajaya ble. Waiklai siba ta hwnwi bo. Amano sai kawi phaijaya bo. Waiklai siba mung thangya phai. Dak bo. Seba, seba ba? Ani loge. O ni loge? O, Tingori ani. Tuma ba? Hai ro, beja beja. Beja beja ya loge si. O, loge si. Twi ro nungnai de. O, tini koi ani si. Tamo seswani ini si khna ma ba, ta tini koi ani ke no ba, aba sini ma hai sini ma hai se sini tong le. Aga mo sini la na ka. Sini bo ba sagra ma ya ka. Aba pura ba, bokoro bu thanya tam ba. Aro. Biya. Oh. Thandi kya hai? Amo, ni sa phai na na ye. Aga to ke no le, aku to sensai si kole gana ko ba. Chakri khai, master khai ta mana ma khe, ke ba khe. O, mistu khai ko. Biyang sama sa no ba chamri ko dong manai ba. Tang nai bo chamri ko ba. Rokho ma ya ha rok khe. Chamri di ko se phela ko ma nung nai khe. Tang ko twi lu ba khe tong te u te yang wari yang wari khe. Yang tongo, yang tongo. Khe norok oro hajok khe tong kha sini da. Chwla borok ba ang bahai. Tei khe suri ang le. Chamri ma tongnai hwnkhe ba, hajok ma tongnai hwnkhe ba. Waina rok thung ma tongnai khe mala rang kwcharo ma thara kwcharo bini rang saya. Waisa kotor no ma tongnai khe. Are ta sing se aswk dolo, ta se phai kho, bo sai khe kok sai khe na kha. Omo ni kwpal bo haliya, ani bo haliya sing ho, ang bo bazar ni siti gun no phasi. Bai ka rok khe ba norok ang je rwma no sama. Ha dui rohok ba roi rohok si tong khe ba so roi roi khe sa dui rohok khe ba. Hakhe le wng ya, hakhe le hajok tong ma ya. Norok ba sitwi se sok chwng nai le ham de mas doro ma tong ma de tong ba ha. Nirok sisinai ko. Tong ma le nirok sisinai le nang bo. Ni nama le khe so ma ya khe mala rang nirok ma. Khe nung bai ro sitwi. Boi norok ha tai. Bai balwi thangnai. Ang ronai rogwi le. Bedi, ang le norokno bai khurcharwi dorkar le kwrwi. Khurcharwi sidi, nwkhwi rinai thuklo. Dorkar nai ya, ang bwsaino sa mai khurchar. Bedi, tala buhino khe mai khur ma char khurchar. Nini mangso bai rok phaina thungno. Rinai kusuk khe tongno borok mokho se khele. Halam bata no ta le bui okharai hosila. Bichi sai ba thui ba sidi. O, buk sukroi thui ba sidi khe. Sa mai khe toi cha, sa toi cha phai di. Iri, tma se dorong ai lang bo. Asu, tma le de ma bai chana khe sadi te khe tong di. Oro, ninda borok ang bo. Ang oro bo sama bo. No ba swkal de rwngma tongmo, asa swkal sigi sama sa khe bahai, moi dai bahai, mangso asar phai di ba hungla bo, omtoro hai pai. Bono swkang ni sao. Bo se bala khamo. Ang omo to hairok bai chamaya, haira asre painai long bai, long bai, kwrang hai painai to, haikhe bo long di tong tong ha, bwsa lai khe nai tong tong to. Aswk dong khle, kok le salang bo. Chi, haikhe bo, hai bo, bo, tong bo, hai bo, o swkang ni bo hajak hai hwnwi tong tong ang tuma ano. Bo sai bo si len khe bo nukhungo phaini tuma tong. Ang haikhe tong ma ya. O haram bata. Tam tam bui rok le rok sa no. Oro wngkha khano ang bak jaliyo omo le o swkang ni ek lamba hwnmale soijo mol. Tei sok phaisio buma bupha bo bini bwswk dol hante bwsajwk se aswk der mon khe bo buma bupha ba soijo mon degna hatna. Doro ha musuk bwswk musuk bwswk mungsa hwnmaya. Sa khwnaya de. Abo bai bwswk bwrwi nasni bo. Wai ba pas mana nai bata kwlai khe. Hai hakle omo no khibi ba swkang ni. Omo no khibi swkang ni. Nokhor kwchai nai. O nwng khano ma chaya nuk ha. Sapro se si mathe rangsa bro di mala rangsa bothro no nwng chaya di nukya. Hinkhe nwng bai rok sidi ko tani kok ba bo bai rok sidi nini rang bai ni tani nalo ni buhino bai rok thai ma bo ang roma khe roma na bole bono beskang sana khe sana ang le chaya bo chaya. Nwng si chaya, ma bwswk nasni ba le bukhuk. O, khe nwng se chamwi tongma bo sela hwnkhe tong sidi. Ang chaliya kha, ang kwpal saliya nwng trok no jormo rogwi. Hai sikilo chwrai khe sing tokra se na ya kha. Norok je norok ta khe ta bo chai tong sa kha. Okra rok kha ha puri rok bra sa na ha je norok tong khe na. Norok tabok ni sila ha ha. Tabok ni sila ha. Ta sa na kha siya khe. Ta sila ha ni sa tong. Khasi wa wa sa wa le. Tabok suwa sa rute.